This is message to everybody who e be say im aduro don finish, when e be say e don submit passport give German government. So German government want to deport tomorrow to Nigeria. So they want to deport to Nigeria. So my brothers and sisters, make una be careful because e no dey easy. As your aduro don finish, if you know say your aduro don finish, as in they don dey disturb you, make you comot for this country, my brother, comot. You understand? Not just carry, not just be try to be a okogan for inside. Just comot for the country. Because why? Why I dey talk am be say the kind plan when e be say these people plan, they want to deport massive from 7 o'clock. I be like 7:30, na im they go take deport. Everything dey there. So na deportation alarm na im carry this one. So they wan deport to Nigeria tomorrow. So if not be only some people dey believe say they don carry everybody wey they wan deport. That thing na lie. They still dey carry some. You understand me? Some people, they never carry them for house. This night now, they fit still carry some for house for this night. So you always share this video so that you can help a brother, you can help a friend, you can help a family. Because Germany, if dem carry you go to Nigeria, e no better pass say you dey Italy. Na Italy is the best. You understand me? Better say you dey Italy, you dey manage, than dem don carry you go wetin dem dey call am, carry you go Nigeria. Because Nigeria wey you dey see so, na there be the most worstest country to live. People dey suffer for there. People dey go through many things. People dey go through hardship. So if you believe say you wan allow them to carry you go Nigeria, you on your own. So I don talk am again. Tomorrow is massive deportation to Nigeria from Germany. All over Europe, na im they want to do, and they carry am come Germany. Na Germany they go for move. So I come in peace. I say make I pass this information. I be no dey wan pass this information again for my channel, but I just say make I pass this one because why? You go fit help brother. Na all of us need the help, you know. So one love, my people. One love, keep us together. Bye bye, guys. Bye. Bye bye.